Mami, te amo, te amo. Say, Mom, I love you. I'm sorry por todo lo que... Y agradecemos a Dios por las que ya no están con And nosotros, we thank God for those that are no longer with us, pero siguen vivas en nuestros but corazones. they continue alive in our hearts. Amén. Está más viva que nunca. They are alive Gloria a more than ever. Dios. Dios es bueno, Dios es bueno. God is good. Me alegro ver a muchas personas aquí en esta tarde. I am happy to see many people here this afternoon, De Puerto Rico, de otros this lugares que están morning, acá. in Puerto Rico and other places, from Puerto Rico and From other Puerto Rico, ajá. places. Y damos gracias a Dios por ellas And también. we thank God for them. Te bendiga, brother. Me alegro verte. Te ves bien. Ella se ve mejor. Gloria a Dios. Sí, busqué el libro de Juan, capítulo Glory 11. to God. Let's look for John chapter 11. No voy a traerte un mensaje tradicional. I'm not going to bring a traditional message. Bendecimos a las madres en este día. We bless the mothers today. Su rol es todos los días. Your role is every day. Mi mamá va a cumplir 90 y qué? My mom's going to be 92. 92, 93, 91, no sé. 91, 92, 93, I don't know. Y a esta edad todavía me jala las orejas. And at this age, still she pulls my ears. Yo, mientras yo viva, mi hijito, As she says, as long as I'm alive, el cocotazo va. that knuckle sandwich is going. Amén. Gloria a Dios. Y no quiero predicarte tradiciones, And I don't want to preach tradition, porque yo creo que ninguna tradición puede cambiar el propósito de Dios en tu vida. because I don't believe that just any tradition can change your life today. Digo, lo que falta es que Odal y estas niñas me prediquen el mensaje. And it just needs that Odalis and these girls preach the message. Yo solamente lo que voy a hacer es resumir lo que pasó aquí. I am only going to resume what happened here. Amén. Dios es bueno. God is good. Tu vecino, Dios te va a hablar hoy. Tell your neighbor, God is going to Dile, speak Dios to you te va a today. hablar hoy. Tell him God is going to speak to you Amén. today. Yo no vengo a que tú la pases bien aquí. I don't come so you can have a good time Yo here. vengo a que Dios cambie tu vida en una área que tú necesitas. I come that God Amén. changes your life in the area that you need. Damos gracias a Dios por todo lo que ha pasado aquí hoy We thank God for everything that has happened y here lo que va a today. seguir sucediendo en nuestras vidas de aquí en adelante. And what is going to continue happening in Ya our tu lives vecino, from here algo on tiene out. que morirse en ti hoy. Tell your neighbor something has Dile, to dile, die dile. within you today. Mira a tu vecino y dile, algo tiene que morirse en ti Look at hoy. your neighbor. Something has to die within you Si eso today. no muere, no hay resurrección. If that doesn't die, there is no Ya resurrection. tu vecino, si no hay muerte, no hay resurrección. Tell your neighbor, if there's no death, there's no Dile, no, resurrection. mírame, dile a tu vecino, si no hay muerte, Don't look at me, look at your neighbor. Tell him míralo, if there's míralo, no míralo. death. Dile, si no hay muerte en ti, If there's no death within you, no hay resurrección. there is no resurrection. Aleluya. Y el tema de esta mañana es bien raro. And the theme this morning is very strange. Cuando la necesidad desespera. When the need is desperate. Ya tu vecino, cuando la necesidad Tell your neighbor, when the need desespera. makes you desperate. Y yo espero que nuestra necesidad no traiga desesperación. And I hope that in our need it does not bring Ya desperation. tu vecino, ¿qué te desespera? Ask your neighbor, what Dile, makes ¿qué te you desespera en desperate? esta hora? What makes you desperate now? Que Dios no cumple su palabra. That God doesn't fulfill His Que word? no vemos lo que queremos ver de Dios. That we don't see what we want to see of Ya tu God? vecino, ya identificaste tu necesidad. Tell your neighbor you already identified your need. Te ves bien. Feliz Día de las Madres. Thank you, Padre. ¿Ok? Damos gracias a Dios por ti. Amen. Y doy gracias a Dios por esa mujer que está sentada allí, mi And esposa. I thank God for you and for that woman that is sitting right there, my wife. No solo está de cumpleaños hoy, o ayer, She's not only her birthday today, sino que estamos celebrando 34 años de matrimonio. but we are celebrating 34 Dale years. un aplauso of a Dios, tiene que marriage. ser Dios. It has to be God. Y le pido a Dios que te dé el deseo de tu corazón en And este I día. ask God that He gives you the Amén. desire of your heart today. Gracias por decidir voluntariamente compartir tu vida conmigo. Thank you for voluntarily deciding to spend your life with me, to share your Gracias life por with ser me. como tú eres. Thank you for being how you are. Te pido que no cambien nunca. And I ask that you never change. Que no cambien nunca. Never change. Amén, gloria a Dios. Juan capítulo 11. So John 11. Y mientras usted busca Juan capítulo 11, ¿qué necesidad? And as you look for John 11, what is it? Sería bueno que usted anotara algunas cositas. It is good for you to jot some things down. Porque yo sé que en nuestra desesperación Dios nos va a recordar esta palabra hoy. Because I know that in a desperation, God is going to remind us this word Y today. te lo dice un hombre que sabe lo que era desesperación. And a man that knows what desperation is telling Es you. tremendo. It's tremendous. Necesidad que es. Need is, Voy a ir suave para que entiendan. I'm going to go slow so you can Necesidad understand. es A need is carencia o escasez de algo.
It's a lack of or something that's missing. Necesidad es Need is carencia o escasez de algo. a lack of or a scarcity of something. Es algo que se necesita apresuradamente. It's something that you need in a rush. También necesidad es A need is also, situación difícil que atraviesa a alguien. it's a hard situation that someone goes through. Te voy a repetir. I'm going to repeat. Situación difícil que atraviesa a alguien. A hard situation that someone goes through. Eso es necesidad. That is a need. Ahora, psicológicamente, And now psychologically, es un impulso surgido de un estado de tensión it's an impulse that happened in a state of tension debido a una carencia concreta. due to what? To a lack of need that is concrete. Es algo que yo necesito, pero no acaba de llegar. It's something that I need, but it doesn't come. Y eso crea tensión en mí. And that creates tension in me. ¿Cuántos están en tensión ahora mismo aquí? How many are in tension right now? ¿Cuántos están desesperados? Yo estoy en How many are tensión. desperate? I'm in tension. Porque el celebrar 34 años de matrimonio no es el final, es el comienzo. Because to celebrate 34 years of marriage is not the end, it's the beginning. Si tienes tu esposa, dile, estamos en adiestramiento todavía. If you have your wife, tell them we are still en in training. works. We're still in training. Training day, así que. It's training day. Ahora quiero traerte algo. ¿Qué es desesperación? So I want to bring you something. So what is desperation? Dile, pastor, ¿qué es desesperación? Say, Pastor, what is desperation? Desesperación es falta de esperanza. Desperation is a lack of hope. Y yo creo que lo último que una persona no debe perder es la esperanza. And I believe that's something that a person should never lose is hope. Podemos perder un montón de cosas, pero no pierda la esperanza. We could lose many things, but not hope. Ya tu vecino, no pierda la esperanza, eso Tell se your va a neighbor, resolver. Don't lose hope. Dile, This is dile, going no to be pierda la resolved. esperanza. Tell them, don't lose O hope. dítelo, no voy a perder la Or esperanza. tell it to yourself, I will not lose hope. El profeta de Israel, el rey David, dijo un The día, prophet of Israel, David, Jehová said es one mi day, esperanza. Jehovah is my hope. El pastor no es mi esperanza, Jehová es mi The esperanza. pastor is not my hope. Jehovah is my hope. Es más, ya tu vecino, ni tú eres, es Dios mi esperanza. Tell your neighbor, as a matter of fact, you're not my hope. God is my hope. Eso es desesperación. That's desperation. Falta de esperanza. Lack of hope. Pero el que tiene a Dios no pierde la esperanza. But those that have God don't lose hope. Se podrá perder el gozo, la esperanza no se va a perder. You can lose joy, but you can't lose hope. Se podrá perder la salud, pero la esperanza no se debe You perder. can lose health, but you can't lose hope. ¿Están aquí conmigo? Are you here with me? Ahora, ¿qué desesperación? So what is desperation? Escucha bien, alteración del ánimo. It's an alteration of emotions. Cuando uno está, que pierde, hermano, cuando hay desánimo hay desesperación. When there's discouragement, there's desperation. Por eso a nuestros hijos hay que enseñarles que en su necesidad no se desesperen. That's why our children, we have to teach them that in their desperation, that in their need not to get desperate. Deja añadirle algo a esta escena. Let me add something to this scene. Cuando tu niño entienda que para McDonald's no hay que comer arroz blanco con huevo frito. When we have to teach our children that when there's no Pa' que money no for se nos McDonald's, desespere. they have to eat white rice and fried Oh, eggs. yo so quiero they don't McDonald's, get no, arroz desperate. blanco con huevo No, frito. that I want McDonald's, no, white rice and Y fried yo tengo eggs. evidencia en la casa And I have evidence in the house. que si yo preguntara a esas madres que están That if I asentaditas were ahí, to ask the mothers that are sitting there, que cuando no había nada en la estufa, when there was nothing on the stove, cómo Dios las capacitaba a esas mujeres. how God capacitated these Una women, unción de an multiplicación. anointing of multiplication, Hacer arroz blanco con corn beef y comían 10 de ese plato. to make white rice and corned beef, and ¿Eh? 10 people will eat out Porque en of it. su necesidad no se desesperaban. Because in their need, they would not get desperate. No perdían la esperanza. They did not lose hope. Aquí no hay McDonald's, pero aquí se come hoy. There's no McDonald's, but we are eating today. Ya tú me dices, no hay McDonald's, no te desesperes. Tell your neighbor there's no McDonald's, don't get desperate. No te desesperes después del culto si la línea es bien larga en el restaurante. No te me desesperes allá. Don't get desperate when after the service there's a long line at the restaurant. Don't No get pierdas la desperate. esperanza. Ya la mesa está reservada para ti. Don't lose hope. There's a table reserved for Ay, you. que no avanzan esta gente. Tú Oh, llámate, tú that llámate. these- Sí, yo llamé, no te these desesperes. people don't hurry up. Did you call? Yes. Don't get desperate. Desesperación es Desperation is alteración del ánimo. an alteration of Del ánimo.
emotions. Cuando el ánimo, hermano, se altera, When the soul gets altered, perdemos el norte. you lose sight. No tomamos buenas decisiones. You don't make good decisions. No sabemos qué hacer. We don't know what to do. Perdemos las esperanzas. We lose hope. Ya tu vecino, no pierdas las esperanzas. Tell your neighbor, don't lose hope. Pierde lo que tú quieras, pero no Lose pierdas las whatever esperanzas. you want, but don't lose hope. Y menos en Dios. And less in God. Cuando la necesidad desespera. When the need makes you Y desperate. yo quiero ir a Juan capítulo And 11. I want to go to John Y 11. yo sé que usted ha leído la historia. And I know you've read the Y story. yo sé que muchos que me ven también la han leído. And I know that many that are watching have read Pero it. aquí hay algo escondido para nosotros hoy. But there's something hidden in here for us ¿Usted today. conoce la historia? Lázaro estaba enfermo. You know the story. Lazarus was ¿Cuántos sick. conocen la historia? How many know the story? Un amigo de Jesús enfermó. A friend of Jesus got sick. Porque aún los que somos amigos de Cristo nos enfermamos también. Because even those that are friends of Christ also get Ya sick. tu vecino, estás enfermo, Dios te sana Tell hoy. your neighbor, if you're sick, God heals you today. Si estás enferma, Dios te sana hoy. If you're sick, God heals you today. Y no estoy hablando solamente físicamente, And I'm emocionalmente, not también only Dios te talking sana. about physically, but emotionally too. O internamente en tu corazón, Dios te sana Or hoy. internally in your heart, No, God yo no sé heals si you usted está today. aquí o está pensando en la mesa del restaurante I todavía. don't know if you guys are here, if you're still thinking about the table of the restaurant. Yo no still. sé si usted viene con un reloj en su cabeza. I don't know if you came with a clock in your mind, in your Ya head. tu vecino, apágame el reloj, apágame el reloj. Tell your neighbor, shut off the Apaga el time. switch ahora. Switch it off right now. El restaurante va a estar allí para ti. The restaurant is going to be there Los for regalos van a estar allí para ti. you. Presents are going to be there for Pero you. Dios está para ti ahora. But God is here now. Ya tu vecino, dame una sonrisa con tus ojos. Dile, dame Tell una your sonrisa con neighbor, tus ojos. give Para yo saber que your tú estás neighbor ahí. a smile with your eyes so you can know they're there. Y aquí encontramos una historia So here we poderosa. find a powerful story. No voy a entrar en todos los detalles, I'm not going to enter in great detail, pero en el capítulo 11 but chapter 11, encontramos algo bien tremendo para nuestras vidas. we find something tremendous for our lives. Y habla de la muerte de Lázaro. And it speaks about Lazarus' Por eso dije death. al principio That's why I said at the beginning que si no hay muerte, no hay that resurrección. if there's no death, there's no resurrection. Y en nuestra vida quizá hay un Lázaro que tiene que morirse hoy. And in our lives, maybe there's a Lazarus that has to die Para que today. salga el Lázaro resucitado. So that the resurrected Lazarus could No, come cuenta out. un poquito más adelante. So I'm going to go further on. Dice la palabra que Jesús estaba haciendo milagros. The word says that Jesus was doing miracles. Y en ese momento, a distancia, Lázaro estaba enfermo. And in that moment at a distance, Lazarus was sick. Ahora, ¿quién era Lázaro, esta familia? So who was Lazarus in this Lázaro, family? María, Marta. Lazarus, Mary, Martha. Eran las personas que atendían a Jesús después de cada cruzada, de cada campaña. They're the people that attended to Jesus after every campaign. Era la familia de confianza de Jesús. It was the trusting family of Jesus. Jesús llegaba, le ponían la mesa. Jesus would come, they will set the table. Ayer descansaba. He would rest there. Ayer compartía con ellos. He would gather and share time with Era them. el amigo de la familia. It was the friend of the family. Y hoy Dios quiere más que amigo ser tu Señor. And today, God, more than just No, being no, a tú no friend, estás wants aquí. to be your Tú Lord. no estás aquí. Seems like you're not here. Dice la Biblia And the Bible says que mientras Jesús hacía milagros en otras aldeas, that as Jesus was doing miracles in other towns, dice que acá en Betania Lázaro it says that in Bethania, Lazarus se enfermó. got sick. No dice de qué enfermedad, It doesn't say of what sickness. pero no importa la enfermedad que sea, aquí hay uno que sana. But it doesn't matter what kind of sickness it is, there's one that heals here. Si hay falta de esperanza, Dios te deposita fe en esta If there's tarde. loss of hope, God can deposit faith Si hay today. nostalgia, hay gozo para ti If hoy. there's nostalgia, God deposits joy today. Lázaro, di a tu vecino, Lázaro enfermó. Lazarus, tell your neighbor, Lazarus. Y se enfermó Lázaro, men. Say, Lazarus got Se sick. enfermó Lázaro. He got sick. Y dice el verso 17. And verse 17 says, Vamos a arrancar de ahí porque si no rompemos el... Dice el verso 17, vaya conmigo, 11, 17. 11:17. Dice, vino pues Jesús y halló que hacía ya 4 días que Lázaro estaba ¿dónde? O sea, Lázaro se murió. So Lazarus died. So it says, so when Jesus came, he found that he had already been in the tomb for 4 days. Sí, porque antes que él muriera le enviaron un aviso a Jesús. Because before he died, they sent a warning to Marta y Jesus. María enviaron a un mensajero a decirle a Jesús que su amigo Lázaro estaba enfermo. Martha and Mary sent a messenger to Jesus to tell him that his friend was sick. Y dice la historia que cuando Jesús recibió el mensaje se quedó 2 días más.
And the story says that when Jesus found out, he stayed 2 extra days. Yo no sé qué tiempo tú ibas esperando en Dios. Tú vas a decir, te I faltan 2 don't días know más. how long you've been waiting in God, but tell your neighbor Aquí you hay need gente 2 que le more faltan 2 days. días para recibir la bendición de su There's vida. people that need just 2 days to No, yo receive estoy the blessing of profetizándole their a life. alguien. I am preaching to En 2 someone. días. In 2 days, Resucita o que está muerto en ti. the one that dies is going to resurrect in you. O lo que ya enterraron ya va a salir del sepulcro. Or those that have been buried No, are usted going no to está come aquí. out of the tomb. Usted está Seems pensando en el you're Día de la not here. Madre. You're still thinking about Mother's Day. Él cuando recibió el mensaje se quedó 2 días más. When he received the message, he stayed 2 extra days. Porque si hay alguien que no se desespera contigo es Él. Because if there's someone that does not get desperate in waiting, it's him. Tú y yo nos desesperamos por Él. Él por nosotros no. You and I get desperate waiting for him, but he doesn't get desperate. No importa la desesperación que tú tengas esperando en Él. Él está tranquilo en su trono. It doesn't matter the desperation that you are waiting for in him. He is calm in his throne. Porque ya en su corazón hay una fecha de expiración para que tú recibas la bendición a tu vida. Because in his heart there's already Habrá alguien que está expiration entendiendo lo que date Dios for está hablando receipt that hoy. You are waiting for. Is there someone En 2 días. that understands that in 2 Algo va a days pasar en tu vida para bien. En 2 días. something is going to happen in your life? Yo no sé a quién es. Dios me lo dijo allá arriba. Dile que faltan 2 días I para don't know alguien. who it is for, but God says there's 2 more Y la days persona left. que es está aquí. And the person that it is for Yo is no sé here. quién es, I él don't sabe know quién who it es. is, but he knows who it is. Atrapa esa palabra. Cógela. Grab on to that word. Es más, dile, yo no sé para mí, pero yo también la cojo. So as a matter of fact, say, I don't know if it's for me, but I'm grabbing it. Él se quedó 2 días más. He stayed for 2 more Mira, days. tu amigo está enfermo, que espere. Your friend is sick. Se Let quedó him wait. 2 días más. He stayed 2 extra days. Dice el 18, Betania estaba cerca de Jerusalén, como a 15 estadios. Y muchos de los judíos habían venido a María y a Marta para consolarla por su hermano. And it says in 18, now Bethany was near Jerusalem, about 2 miles away, and many of the Jews had joined the woman around Martha and Mary to comfort them concerning their brother. Dile a tu vecino, no permitas Tell your dile, neighbor, do not allow que tu desesperación pierda la fe en Cristo. that Dile, your desperation makes Díselo, no me mire a mí, you lose díselo, no hope permitas in Christ. Do not allow, tell que them tu that desesperación your desperation pierda la fe en Cristo. makes you lose faith in Christ. Ahora dítelo a ti mismo, no permitas So now tell yourself, do not allow que en mi that in desesperación my desperation yo pierda la fe en Cristo. I lose faith in Christ. Yo siento su presencia. I feel his presence. Dios está de madre hoy. God is something else Eso today. suena bonito, ¿verdad? Llega la noticia. So the news come, Ya Lázaro se había muerto. Lazarus had already died. Entonces me llama la atención porque a veces nuestra necesidad cambia nuestra forma de hablar y de ver las cosas. So it catches my attention because in our need it changes our ways of speaking and seeing things. Porque mientras todo está bien, amén, aleluya. Because as everything is good, amen, hallelujah. Pero cuando las cosas no comienzan a llegar a mi vida, comienza la desesperación a hacer acto de presencia. But when things do not arrive in my life, an act of desperation comes to my life. Dice el 20, vaya Our conmigo lives. allá. So 20 says, Entonces María, cuando oyó que Jesús venía, salió a encontrarle, pero Marta salió a encontrarle, pero María se quedó ¿dónde? it says, then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him. But Mary was sitting where? In the house. Ya tú vas a decir, María estaba brava. Tell your neighbor, Mary was tough. María estaba que se cogía a Jesús. Mary was that if she caught Jesus, Marta salió corriendo. María dijo, vete tú a recibirlo. Yo no voy a Martha recibir a went Jesús. running, and Mary said, you go, I'm not going to Porque receive. hace 2 días antes le envió un mensaje y él no vino. Because 2 days prior, there was a message that was sent to him, Y and el he que did él not dice que es come. su amigo se murió. And the one that is said that is to his friend died. Si tú quieres recibirlo, Marta, recíbelo tú. If you want to receive him, Martha, then you receive him. Pero ¿sabes qué? Yo estoy de luto, yo me quedo aquí. But you know what? I am grieving. I'm staying here. No es tan amigo nada como decía. He is not such friend as he said. Después que le preparamos la camita y la mesita. After we prepared the bed and the table, Sí, porque en nuestra desesperación comenzamos a pasar
cuentas. Yes, because in our desperation, we start spreading or calling others into account. Y tenemos que ser libres de esto, hermano. Dios And no we nos have to debe be nada. set free of that because God doesn't owe us anything. Yo te voy a decir, Dios no te debe nada. Tell your neighbor, God doesn't owe you anything. Dile, pastor, a usted tampoco, diga, a usted Say, tampoco. pastor, and you either. Dios no nos debe nada. God does not owe us anything. Pero María se quedó en la casa. But Mary stayed home. María estaba bien enojada. Mary was upset. Y Marta también. And Martha too. Pasa que hay gente que sabe guardar enojo. The only thing is that there's people that knows how to guard Pero eso hay que anger. matarlo para que el gozo resucite. But that has to be killed so that joy can resurrect. ¿Verdad? Ayer hablamos de expresiones aquí. There's Ayer en el ayuno. yesterday in the fasting Hablamos de expresiones. we spoke about expressions. Y Marta fue allá. So Martha went. Y mira el 21 lo que Marta le dice a Cristo. And look at what 21 says Martha telling Jesus. Mira cómo la desesperación cambia nuestro vocabulario. Look at how desperation changes our vocabulary. Mira cómo nuestra desesperación recibimos a las personas de mala manera. Look at in how our desperation we receive people in a bad way. Ella no le preguntó, ¿y cómo te fue en los milagros? She didn't ask how miracles went. ¿Cómo tú estás, Jesús? Me alegro verte. How are you, Jesus? I'm happy to see you. Qué bueno que llegaste. How great that you came. Me alegro que estés aquí. No. I'm happy you're here. No. Y Marta dijo a Jesús, Señor, si hubieses estado aquí, mi hermano no habría muerto. And Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother would not have died. Ahora, te voy a decir la verdad. Lázaro se iba a tell you morir the aunque truth. Jesús estuviera allí. Lazarus was going to die whether Jesus was there or not. Aunque Jesús hubiese llegado 2 días antes como le dijeron, Even if Jesus would have arrived 2 days prior as he was told, Lázaro se iba a morir. Lazarus was going to die. Lázaro se iba a morir aunque Cristo estuviera allí. Lazarus was going to die even if Christ was there. Y aunque Dios está aquí con nosotros, hay cosas que tienen que morirse. And even though God is with us, there are things that still have to El odio die. tiene que morirse. Hate has to die. Hay de amargura tiene que morirse. The roots of bitterness has to die. Resentimiento tiene que morirse. Resentment has to die. Olvido de traición tiene que morirse. The forgetful of La betrayal has to die. mala estima tiene que morirse hoy. Bad esteem has to die. Para que lo bueno de Dios menos resucite para la So gloria de that su the good nombre. of God can resurrect for his No, glory. yo no sé cuántos están aquí hoy. How many are here today? Marta dijo, si tú hubieses estado aquí. Martha said, if you would have been here. Oye, una pregunta. So a question. ¿Cuántos de nosotros How many of us sabemos que Dios está ahí know that God is there y el COVID nos enfermó? and COVID still got us sick? Levanten la mano. Raise up your hands. Yo soy el primero. I am Poco nos the morimos los first dos, mi one. esposa y yo. My wife and I almost died of it. ¿Cuántos saben How many know que aunque Dios está ahí, that even though God is there, hay problemas en el matrimonio? ¿Cuántos lo there's saben? problems in the marriage? How many Pero Dios know? está ahí. But God is there. ¿Cuántos saben How many know que aunque Dios está en nuestras vidas that aquí, even though God is in our lives, muchas veces many times pensamientos del pasado nos visitan y causan tristeza? thoughts of the past still visit and cause sadness? O sea que aunque Dios está ahí, So even though God is there, esas cosas tienen que morirse aunque nos visiten. those things has to die even though they visit. Y ella le dice, si tú hubieses estado aquí, And she said, if you would have been here, mi hermano no hubiese muerto. my brother wouldn't have died. Se iba a morir como quiera. He was going to die either way. Si Cristo no viene, un día tú te vas a morir también. If Christ, si Cristo viene, Si Cristo no viene todavía, if God doesn't come yet, you're still going si to die tarda one day. 30, 40 años más, yo no sé. If he still takes 30, 40 years, I don't know. 50, 100 años más, yo no 50, sé. another 100 years, I don't know. Un día yo voy a morirme. One day I'm going to. Yo no tengo planes de morirme. I don't have plans of dying. Yo ni he pensado en morirme. I haven't even thought of dying. Yo quiero durar mucho tiempo. I want to last a long time. Porque creo que todavía hay cosas que hacer aquí en la tierra Because todavía I de parte de believe Dios. that there are still things here on behalf of God that is still to be done. Quiera o no, un día, ya tú decir, un día te vas a morir. Tell your neighbor whether you want it or not, one day you're going to die. Y como la muerte no importa si es niño, joven o anciano, And since death doesn't care if you're a child, a youth, an adult, el punto es que si vamos a morirnos hay que estar seguros dónde vamos a the morir. point is that when we die, we know where are we going. Y si no tienes seguridad a dónde va tu alma, hoy en día para que decida qué eternidad tú vas a escoger. And if you don't have security in where your soul is going, then today is a good decision to make. Ya tú ves, si no, Lázaro se murió. Tell your neighbor, Lazarus died. Ella dice, si tú hubieses estado aquí. And she said, if you were here, Si Jesús hubiese ido al hospital, if Jesus would have gone to the hospital, hubiese ido a su casa,
if he would have went to the house, estaba determinado que Lázaro tenía que morirse. it was already determined that Lazarus had to die. Y hay cosas en nuestra vida que Dios quiere que se mueran hoy. And there are things in our lives that God wants for them to die No hay today. necesidad que nos pasen los años There are no need for years to go by, andando como Abraham con su muerte en los brazos. and that we are like Abraham with death in our arms. Cuando Sara murió, When Sarah died, Abraham se pasó por todo el desierto con su muerte en sus brazos. Abraham was walking by with her in her arms after Y death. la gente decía, Abraham, entierra tu muerta ya. And the people would tell him, listen, Abraham, bury your dead. Hay que enterrar algo hoy en nuestra vida And today we have to bury something para que algo de Dios resucite para bien. so that something can resurrect for ¿Cuántos good. están aquí conmigo? How many are here with De me? tu vecino, eso tiene que morirse. Tell your neighbor that has to Esos die. pensamientos negativos hay que enterrarlo en el nombre de Those Jesús. negative thoughts, you have to bury them in the name of Esa Jesus. duda hay que enterrarla en el nombre de Jesús. That attitude we have to bury. Esa inseguridad hay que enterrarla en el nombre de Jesús. Those insecurities need to be buried. Que in the se name of mueran Jesus. hoy. Let them die today. Para los buenos Dios, hermanos, resucite en nuestras So vidas. that the good of God can resurrect in our De tu vecino, lives. ¿tú estás escuchando eso? Tell your neighbor, are you listening to Te that? quedan 2 días. You need 2 more days. No, tú entendiendo esto. Nadie quiere morirse. En estos días nadie quiere morirse. In these days, nobody wants to die. De tu vecino, hay que morirnos. But tell your neighbor, we have A la to vida die. vieja pasada. To the past old life. Hay que morirnos a esa naturaleza pecaminosa We ya. have to die to that sinful nature Bueno, para que lo bueno de Dios resucite en nosotros. so that the good of God can resurrect in us. Si tú hubieses estado aquí, If you were here, esto se hubiese evitado. this would have been avoided. No se podía evitar. It couldn't have been Estaba avoided. determinado que ese muchacho muriera. It was determined for him to die. Usted sabe cuando alguien muere, une la familia. Do you know that when somebody dies, cuando uno muere, ¿qué? Cuando un familiar muere, une a la familia. When somebody dies, it brings union to the family. Perdona que Rebeca emocione. Yo sé lo que es un funeral. I'm sorry to mix emotions, but El I mismo know año what a dejé a funeral mi is. suegro y mi papá el mismo año. I buried my dad and my father-in-law the same year. 2001, uno en junio y otro en septiembre. In 2001, one in June and one in September. Y vi familiares que yo ni me acordaba de ellos, María. And I seen family that I didn't even remember. Uno venía a consolarnos, One come to counsel, otro cachetear el café con la galletita. another to grab coffee with crackers. Pero llegaron allí. But they made it. Ya tú diciendo, algo tiene que Tell morirse. your neighbor something has to die. Mano, estaba determinado que Lázaro muriera. It was determined for Lazarus to die. Porque si no hay muerte, no hay resurrección. Because if there's no death, there's no resurrection. Y Marta dice, si tú hubieses estado aquí. And Martha said, if you were here, Mira qué confundida estaba Marta. look at how confused Martha Que en el was. 22 ella suena, en el 21 reclama y en el 22 se contesta ella misma. And that in 21 she asked, and in 22 she answers herself. ¿Usted conoce gente así? Do you know people like that? Que en su desesperación habla del problema y tiene ya solución en su boca. That in their desperation they ask for No, a no, no. solution for their problem, but they have the response. Ella le reclama a Jesús So she reclaims y se Jesus, contesta ella misma. and she answers herself. Mas también sé ahora que todo lo que pidas a Dios te lo dará. But even now I know that whatever you ask of God, God will give ¿Sabe? you. Ella está reclamando, So she is reclaiming, pero sabe lo que tiene que hacer. but she knows what to do. Entonces hay gente que reclama, pero no sabe lo que tienen que hacer. There's people that reclaim, but they don't know what to do. Y hay gente que reclama y no hacen lo que tienen que hacer. And there's people that reclaim, No, but no. they don't do what they need to do. Mas ahora yo sé. So now, but even now, Ahora, ¿por qué ella sabía? and why did she know? ¿Por qué le había enseñado eso? Because he had taught her that. Que esté muerto en Cristo un día resucitará. That those that are dead in Christ, one day they will resurrect. Y yo sé por la fe en la palabra And I know that by faith and the word, que los familiares nuestros que murieron, oye that our bien, family members that died, listen well. un día esos sepulcros se van a abrir y se levantarán en gloria. One day the tombs are going to open and they will rise up in glory. No. Si mamá creyó, está en gloria. Si mamá creyó. If mom believed, one day Si they'll be in papá glory. creyó y se murió, está en gloria. If dad believed and they died, they're Y one un day día they will los be in vamos a ver. glory. And one day we will see them. Eso se llama fe. That is called faith. Hablaba y se contestaba. ¿Usted conoce gente She así? spoke and answered. Do you know people like No that? levante mano. Yo conozco muchas. Don't Yo soy raise así your también. hands. I know people and I'm like that too.
Mi esposa me dice, tú hablas y te contestas. My wife said, you talk and you answer. Mas también sé ahora, dice el 22. But 22 says, but even now, Ya tú me dices, si tú lo sabes, dile, ¿por qué dudas? tell your neighbor, if Dile, you dile. know, why do you doubt? Dile, si tú lo sabes, ¿por qué te Tell desesperas? them, if you know, why do you get desperate? Mano, si Dios sabe mi falta y no se If desespera. God knows my faults, and he doesn't get desperate, Ya tú me dices, no te desesperes con Dios. tell your neighbor, don't get desperate with God. Si con alguien tener calma, hermano, es con Dios. If there's one person that we need to be calm with, is God. Él no se desorienta. He does not get Él disoriented. no se confunde. He doesn't get confused. Él no saca una cita para He psicología. doesn't make an appointment to Cuando nos ve un psychology. poquito así, desalineado. When he sees us a little bit out of line, Él no se inclina en su rostro para que su hijo ore por él porque no sabe qué hacer he ahora. doesn't know to incline his face and ask what to do. Dios es paz en sí mismo. He is peace within himself. Y esa paz te la And otorgó a that ti y a mí. peace he gave to you and I. Porque en paz nos vamos a cortar y nos vamos a levantar. Because in peace we will lay down and rise up. Ya tu vecino, esa desesperación, llévala a Dios, dile. Tell your neighbor that desperation, bring it to Que God. esa ansiedad que me pone ansioso a mí también. That anxiety that makes me anxious. Porque hay gente, hermano, que son bien ansiosas y te ponen ansioso a ti Because también. there's people that are very anxious and make you anxious. ¿Habrá personas aquí? Are there people here? Mi esposa me dice, ¿por qué tú vas para el templo, muchacho? My wife says, why don't you go to the temple? ¿Por qué no coger el carro y te dar una vuelta por ahí llegar mañana? Why don't you take the car and come back tomorrow? Porque tu ansiedad me pone tensión. Because your anxiety makes me tension. Me desespera. It makes me desperate. Es que me desespera. It makes me desperate. ¿Te conoce gente Do así? you know people like that? El vecino dice que no me mire. Mano, estar desesperado es un problema. To be desperate is a problem. Por desesperación no aguanta la espera. But the desperation doesn't hold La the espera, waiting. no aguanta una pausa. It can't stand the waiting. Tiene que pause. ser ahora. It has to be now. Y si no es Dios, alguien tiene que hacerlo. And if it's not God, someone has Pero yo to. salgo con lo mío. But I leave here with what's Y mine. eso no solamente provoca tensión en la persona, And that not only provokes tension in the person, provoca tensión en la esposa, el it esposo, los provokes hijos. tension in the husband, the wife, and the children. ¿Eso no es? Is it not like that? Las mujeres, levanten la mano. ¿Cuántos de Women. los esposos desesperan usted? Rise up your hands. How many of the Por lo husbands menos make you dos, feel dos desperate? que se atrevieron, 3, 2 or 3 4, that dared. 5. 4. ¿Quién más? Who else? Oh, que gloria a Dios que no te desesperas. Glory to God that they don't make you desperate. Pastor, que se levantó la mano y cuando la baje me hagan meterle así. Pastor, let her rise up your hand. Tengo una your hands tensión down and descomunal. It makes me desperate. Y que no me cumpla hoy, ¿sabe? And if they don't fulfill today, Que no me cumpla hoy. let them not fulfill today. ¿Te he escuchado gente así? Have you heard? Yo people estoy like por this? explotar. I am about to explode. Me falta así. I just need just a little bit. Tiene una tensión interna descomunal. They have a crazy internal, Es más, el que vive con ella Desperation. corre peligro. and the one that lives with them is in danger. Estoy esperando algo. Estoy I am esperando just algo. waiting for something. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Entonces Jesús dice el 23, tu hermano va a resucitar, muchacha. So Jesus said in 23, your brother will rise again. No, yo sé que el día postrero resucitará. Yes, on the later day he will. En el último día. And the last day, Porque tú me enseñaste eso. because you taught me that. No, Marta, hoy, No, hoy. Martha, today. Yo me puse en el papel de Marta y María y yo a veces me he visto así. So I put myself in Martha and Mary's shoes, and I've seen myself this way. Cuestionando a alguien que tiene la solución a mi vida. Questioning the person that has a solution to my life. Peleando con este que tiene la puerta abierta para mí. Fighting with this one that has the doors open for me. No, yo sé que resucitará Jesús. No, I know he will rise En el día up postrero. in the later day. Y Jesús dice en el 25, yo soy la resurrección, Marta. And Jesus said to her, I am the Y resurrection. soy la vida también. And I am the life too. Sí, pero eso está muerto, está enterrado ya. But he is dead and buried. Tú te tardaste. You took long. Es que, hermano, voy a decir una cosa. It's that I'm going to say something. Cristo vino a darle vida a los que están muertos. Christ came to give life to what's dead. Cristo vino a sanar al que está enfermo. He came to heal those that are sick. Al que está sano no hace falta necesidad de médico. Those that are healed don't need a doctor.
Y en la desesperación Dios trabaja contigo. And in the desperation, God works with you. Porque Él sabe lo que tiene que hacer. Because he knows what to do. Lázaro estaba seguro donde estaba. Lazarus was sure where he was. La que no estaban seguras era Marta y María. Those that weren't sure was Martha and Mary. Y pasar la historia corta. And to make the story short, Gracias a que esto no pasó el día de las madres. thank God that this was No, lo matan a Jesús. No llega a la cruz. This was not for Mother's Day, because they would have killed Jesus. He wouldn't have made it to the cross. Jesús está diciendo, yo soy la resurrección, Marta. Jesus said, I am the resurrection, Fue Martha. necesario que tu hermano se muriera. It was necessary that your brother Porque la única died. manera que lo muerto yo puedo resucitarlo, Because Marta. it's the only way that the dead I can resurrect, Martha. Luego llega a la casa o al sepulcro. And later she gets home or to the tomb. Creo que fue en la casa. I believe it was at the house. Allá estaba María, hermano, con la trompa larga en el Mary balcón. was over there upset. Ese día no hubo gallina para Jesús. That day there was no chicken for Ese día no hubo Jesus. sopa para Jesús. There was no soup for Jesus. A Jesús no me dan chocolate y galletas hoy, no. No, he's not getting no chocolate and crackers Está cansado que se vaya en una hamaca allá atrás, today. allá abajo. He's tired, let him go to a hammock in the back. De la historia. Read the story. La desesperación nos hace rechazar personas que son de bendición a nuestra vida. The desperation makes us reject people that are of blessing En to nuestra our lives. desesperación, In our desperation, porque no podemos esperar un poquito más. because we can't wait just a little longer. Podemos tirar toda esa gama de tensión We could throw all of that mess sobre la of tension persona menos indicada. upon the less indicated person. Jesús no tuvo culpa que Lázaro se enfermara. Jesus wasn't at fault that Lazarus got sick. Él no tuvo culpa que Lázaro se muriera. It wasn't his fault that Lazarus died. Pero Marta y María lo están acusando de But eso. Martha and Mary are accusing him of Si that. tú hubieses estado aquí, If you would have been here, Marta, María, Lázaro se iba a morir como quiera. Martha, Mary, Lazarus was going to die either way. Dice el 32 And 32 says que María cuando vio que llegó Jesús al verle, that Mary, when Mary came and where Jesus was, le dijo las mismas palabras que Marta le había dicho a Cristo al principio. and she told Lo mismo. Christ the same words that Martha said at the Porque beginning. depende con quién yo ande, Because it depends who I walk yo with. adopto su conducta. I adopt their conduct. En Puerto Rico hay un refrán que dice, In Puerto Rico, there's a phrase that says, dime con quién anda tell me who you're y walking te diré with, quién tú eres. and I will tell you who you are. Y parece que Marta y María And it seems that Martha and Mary, habían hablado mucho de Jesús. they were talking a lot of Jesus, about Jesus. Y cuando Jesús llega, And when Jesus came, dice que María se postró. it says that Mary bowed down before Pero no se him. postró para adorarle como esta But vez. she didn't prostrate to praise him. No as se as postró before. para decirle, tú eres mi Señor. She didn't prostrate to say, you are my Lord. Se postró para decirle, si tú hubieses estado She aquí, prostrated to say, if you would have been mi here, hermano no se hubiese muerto. my brother wouldn't have died. Y eso pasa cuando nos juntamos con gente menos negativa. And that happens when we get together with negative Que people. comienzan a ver palabras en nuestros labios que no son nuestras. That they start putting words in our mouth that aren't Y ese ours. espíritu se nos pega. And that spirit gets to us. A tu vecino, dile con quién tú andas. Dile, Tell your neighbor, tell me who you're walking with, te diré quién tú eres. and I will tell you who you are. Porque muchas veces nuestro comportamiento dice en verdad lo que está adentro. Because many times our conduct says more than what's within. Si tú hubieses estado aquí. If you would have been here, Yo vi estas dos hermanas, hermanos, que estaban. I seen these two sisters that were, Deja que llegue Jesús. let Jesus come. Mejor recíbelo tú, Marta, recíbelo tú. You receive him, Martha. Porque yo estoy que si lo cojo. Because I am that if I grab a hold of him, Y Jesús llega and Jesus comes, y le reclaman. and they reclaim. Yo fui delante de Dios en estos días I went in front of, before God these last a couple pedirle days perdón a Dios. to ask God for ¿Quién forgiveness. soy yo para reclamarte a ti? Who am I to reclaim you? ¿Qué posición tengo yo de autoridad para reclamarte yo a ti What algo? position of authority do I have to reclaim anything? Sí, cuando tú me encontraste yo no era nada. Because when you found me, I was nothing. No había vida. There was no life. Lo había una sentencia de muerte sobre mi cabeza. There was a death sentence upon my head. Una perdición por la eternidad.
being lost for Y eternity. Dios me trajo a Marta y a María. And God brought me Martha and Mary Porque somos buenos con Él cuando hay beneficio. because we are good with him when there's benefit. Pero cuando Él se tarda, But when he takes long, comenzamos entonces o comienzo yo a cambiar el vocabulario. we start changing our vocabulary. En vez de decir admirable, Instead of saying admirable, consejero. counselor, No, ¿dónde tú estás que no te veo? where are you that I can't see you? Yo que oro tanto. Me that I pray so Yo much. que pido tanto. Me that I ask for Yo so que te much. sirvo tanto. Me that I serve you so much. Todavía estoy esperando respuesta y no he oído nada. And I'm still waiting for a response, and I haven't heard anything. Yo desesperado y Dios en paz en su trono. Me desperate and God in peace in his throne. Entonces, si no, ten paz. Tell your neighbor, have peace. Que tu necesidad no te desespere. That your need do not make you desperate. Necesidad. Need. Y no la necesidad física, porque usted sabe que necesidad física es otro problema. And not a physical need, because that's another problem. Y cuando estamos en un highway que no hay baño, When we're in a highway and there's no bathroom, habla hasta lengua uno. you Señor, even speak in tongues. no quiero entrar ahí. I don't want to enter there. Pero esa necesidad no desespera. But that need also makes us ¿Cuánto de esa desperate. experiencia? How many has had that experience? Voy a comprarme un camping que tenga todo. I'm going to buy a camper that has everything. Porque es necesidad premiante. Because that's an important Que cuando la need. naturaleza humana exige, hay que darle. When the human nature Exige. demands, it has to be given Hay que suplir esa something. necesidad. We have to supply to that. Así en lo espiritual también. And that is in the spiritual Nos desesperamos en ese way. highway. Desperate on that highway. Porque con que no se termina. Because it seems like it's never ending. Y llega la desesperación. And desperation Que tu comes. vecino, que tu necesidad. Tell your neighbor Díselo. that in your need, Eso que está esperando de Dios. that you're waiting for from O eso God, que tú planeaste. or that you planned, O eso que tú estás adorando. or that you have been praying Dile for, que esa necesidad, dile, no te desesperes. that need does not make you desperate. Tuyos se van a convertir a Cristo. Your children are going to convert to Christ. No desespere, pero predícale, como dijo Cindy, predícale. Don't get desperate, but preach to them, as Cindy said. Jesús llegó Jesus came y las vio llorando. and saw them crying, Y a los judíos también llorando. and the Jews crying as Y se well. estremeció en espíritu. And he got shaken up in the Porque era spirit tan humano como nosotros because hoy. he is just as human as we are today. Jesús tenía sentimientos. Jesus had feelings. Era humano. He was human. Jesús tenía emociones. Jesus had emotions. No hay tiempo para probar esto, pero yo tengo evidencia. There's no time to prove this, but I have evidence. Cuando su pariente a Juan le cortan la cabeza, When John, they cut his head off, dice que ese fue un lugar aparte. it says that he went to a separate place. Los gritos eran tan altos que la gente lo escucha. Allá está Jesús. The screams were so loud that people said, Jesus is over there. No fueron a consolarlo. They didn't go to counsel Fueron him, para que él los consolara a ellos. but for him to counsel ¿A them. cuánto le ha pasado que en tu desesperación tú estás diciendo a otro, cógelo con How calma? many have been there that in your desperation you counsel others? Take it easy. ¿Cuánto has tenido esa How experiencia que many tú had estás bien had that desesperado por experience algo that you are very desperate for something, y como que Dios te habla a ti para que tú le hables a otro, ten and God paz? speaks to you to speak to others to have Y peace. después tú te dices, eso es lo que yo necesito, paz. And then you say to yourself, that's what ¿Qué hago I yo hablándole a este si yo estoy más What am I desesperado que doing? él? Talking to them if I'm more desperate ¿A than cuánto they le ha are. pasado esa How experiencia? many has had that experience? ¿Cuántos están ahí ahora? How many are there now? Yo reconozco, yo estoy allá ahora. I recognize Oh, it. I'm sí, there now. bien Yes. desesperado. Very desperate. Pero no permitir que mi esperanza se pierdan. But I am not going to allow that my hope gets lost. Porque la desesperación hablamos que es tensión emocional. Because desperation, we spoke that is emotional tension. Y es difícil de ignorarla, está And ahí. it's hard to ignore it. It's there. No pierda la esperanza. Don't lose hope. Jesús dice, ¿dónde lo pusieron? Jesus said, where was he Vea la placed? historia. Read the story. Ven y ve. Come and see. Dice que era un sepulcro, It says that it was a tomb, una tumba, pusieron una piedra grande. a big stone, a tomb. Y ella le dice, maestro, lleva 4 días, ya hiede. And he said, Master, he's been there for 4 days. He smells. Ya ese cuerpo está descompuesto. That body is Ya decomposed. tú dices, hay cosas que apestan. Tell Dile. your neighbor there are things Hay that cosas que smell. hieden, hay cosas que There are hieden. things that smell. No, estoy hablando a gente. I am speaking to people. Yo no estoy hablando de la historia. Estoy hablando de gente I am talking about De people, persona. of people que quizás no aquí, alguien me está viendo al lado de that ella, maybe not here, maybe somebody watching on the other que end, andan con cosas que hieden ya. that are walking around with things that smell.
que hieden, que apestan, they smell, que no son de buen gusto. that they're not of good. Usted ha entrado a lugares Odor. que dice, Dios mío, ¿qué es esto? Have you gone to places that say, oh my God, what is this? Y en nuestra vida espiritual hay cosas que, hermano, que hieden ya. In our spiritual lives, there are things that stink already. Da como yo traigo esto. Let me see how I bring this. Hay personas There are people que entran a algún lugar. that enter to a place. Wow, ¿qué es esto? Oh my God, what is this? Pero hay momentos que se acostumbran a ese olor. But there are times where you get accustomed to that smell. Y al pasar el tiempo, ellos no se dan cuenta. And as time goes by, you can't. Pero you otros can't se dan tell, cuenta. But others can. Yo he estado en lugares, I've been in places. familia nuestra, Family Dios members of bendiga, ours. te voy a libertar hoy en el nombre de Cristo. Bless you guys. I'm going to set you free in the name of Christ. ¿Tú fumaste? Yo no he fumado. Did you smoke? No, I haven't smoked. Chacho, si pasaste y me dejaste una nota ahí que... Well, you passed by ¿De it. verdad? You left a smell. Eso a mí no me da. Oh, I can't smell Están it. tan acostumbrados a ese olor They are so accustomed to that smell que no se dan cuenta que otro lo percibe. that they have not noticed Ah. that others perceive En lo it. espiritual, In the spiritual, hay gente que no percibe, pero ya Dios lo percibió hace there are rato. people that can't perceive it, but God can a long Y time no ago. importa el perfume que yo me eche. That it doesn't matter the perfume that I put No on. importa los baños que yo me dé. It doesn't matter the showers I take. Eso es tan mío que ya That sale is solo. so much mine that it comes out on its own. Está en un sepulcro Jesús. He's in a tomb, Jesus. Lleva 4 días ya. He's been 4 days there. Eso no huele bien. That doesn't smell good. Está bien, Marta. Mi Okay, pregunta no es Marta. si apesta, ¿no? ¿Dónde lo My pusiste? question is not if it smells or not. My question is where'd you put them? ¿Por qué será que casi siempre yo no sé tú, Why is it that almost always me, not you? él I nos don't know about you. pregunta algo, He asks us something. es un montón de respuestas menos la que él espera? And we have a lot of responses, replies, except the one that he wants. Y muchas veces porque yo quiero justificar And it's many times because I want to justify lo que a mí no me puede justificar. what it can't be justified. Porque las excusas son buenas para el que las da. Because the excuses are good for those that give it. Cuando Dan pecó, la excusa fue buena para él, no para Dios. When Adam sinned, the excuse wasn't for him, it was No, for tú no estás God. aquí hoy. You're not here today. ¿Dónde lo pusieron? Where did you place him? Tú te vecino, ¿dónde está? ¿Dónde lo Tell your pusiste? neighbor, where is he? Where'd you put him? Bueno, a veces guardamos tantas cosas. Many times we keep so many things. Hermano, nosotros debemos ser actores We should be actors. porque lo disfrazamos tan lindo Because we disguise it so pretty y tan bien. and so good. ¿Cómo te muchachos? Estoy en Victoria. En Victoria How tengo are la, you? la I'm casa en in infierno. victory, even though my house is in hell. Pero lo disfrazamos bien. But we disguise it well. ¿Dónde lo pusiste? Ah, ¿qué apesta? Esa no es la Where'd you pregunta. put him? He smells. Well, that's not the La question. pregunta, Marta y María, es ¿dónde ustedes pusieron a The Lázaro? question is, Martha, Mary, where did you put Lazarus? Jesús lleva 4 días ya. Jesus, it's been 4 days. ¿Qué tiempo llevas tú? How long has it been for you? ¿Qué tiempo llevo yo How long has it been for con me? ese secreto que ya el olor está declarando lo que hay? With that secret that the smell is declaring what is there. A mí me encanta ver los perros que trabajan en los aeropuertos. I love seeing the dogs that work in the airports. Esos animales, hermano, están tan adiestrados Those animals are so well trained que mientras tú estás allá en el counter todavía esperando entrar para el avión, that as you're sitting there in waiting to En la sala. enter in the plane, están esos canes allá, esos perros, those dogs are just sniffing around. oliendo tus maletas y las mías. They're smelling your suitcases. and Ellos no mine. tienen que abrirlas, They don't have to open them. ellos no tienen que estar esperando que alguien la abra por ellos. They don't have to wait for someone to open it Cuando for hay them. algo que no huele bien, ellos se sientan. When there's something that doesn't smell right, they'll sit down. Ya el oficial sabe que aquí hay algo malo. The officer already knows that there's something bad Y tiene un there. olfato, hermano, tremendo. And they have such a Tremendo, un olfato poderoso. smelling sense, a powerful one. Porque no solamente huelen el olor a droga, Because they can't only smell the smell of huelen drugs. el olor a dinero. They smell the smell of money. Si es un animal, imagínate el olfato de Dios. If that's an animal, imagine God's sense of smell. Porque Dios no huele por fuera, Dios huele por dentro. Because God can't smell on the outside, He smells on the inside. ¿Dónde lo pusieron? Pero que tú no entiendes, Jesús. Where did you put him? Well, you don't understand, Jesus. Lleva 4 días ya. He's been 4 days already. Esa no es mi pregunta, es ¿dónde lo pusieron, That's not my muchacha? question. Where'd you put him? Si tú hubieses estado aquí, If you would have been here, ¿qué mucho tiempo perdemos aguantando nuestras propias how bendiciones? much time do we spend wasting
holding back our ¡Qué blessings? mucho tiempo! How long? Wow. Hay bendiciones. There are blessings. Hermano, Dios es tan bueno. God is so good. Es que tú ves cosas It's that you que see Dios te things habla hasta por eso. that God speaks to you through them. Yo estoy en casa I am at home, y se pasan los troces de Amazon para arriba y para and abajo. the Amazon trucks Y go Federal by, Express y todas and estas Federal compañías. Express, all these Manda una companies iglesia para la ofrenda, una ofrenda para la iglesia. send an offering to the Un cielo church. pagado. Y yo me he dado cuenta And I have noticed que se supone que tú firmes cuando recibes el paquete, ¿sí o no? that you're supposed to sign when you Se when you supone. receive packages. Pero ellos por ahorrarse ese problema, como tú no estás ni yo en la But casa, for them to not waste their time since ellos you're not tienen at un home, código they have a code que ellos tocan el timbre y esperan un cierto segundo. that they not ring the doorbell, wait a few Porque seconds. ese es el protocolo. Tienen que esperar que la persona esté. The protocol they're supposed to Si wait no for the abren person to be rápidamente, there. If they don't open, Tampoco ellos en su desesperación por vaciarse de trozo están desesperados también. they are also in desperation to empty out the truck. Me he dado cuenta que como el vecino no está, I have noticed that since the neighbor's ellos not vienen, there, ellos mismos tienen un código, pam, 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 ya entregaron el paquete. they come, they enter a code, and the packages Aunque tú no estés en la casa. is given out, even if you're not ¿Sabes home. cuántas veces Dios me dijo allí? Do you know how many times God told me there? Aunque tú no te merezcas el delivery que tengo para ti. Even if you don't deserve the delivery I have for Y you, tú no estás para firmarlo. and you're not there to sign it, Yo tengo un código en Cristo I have a code in Christ que Él lo firma por ti. that He signs for you. Pero hermano, hay muchas bendiciones aguantadas allá arriba. But there are many blessings that are held up Porque Dios hace there. una pregunta y yo le hago otra a Él. Because God asks a question and I ask Cuando him mi another posición one. es de recibir lo que se me está ofreciendo. When my position is No, to no, no, tú estás receive what is entendiendo esto. given. ¿Está entendiendo esto? You're not understanding this. Vamos a tenerlo entonces aquí para irnos ya. So let's bring it here so we can leave. De las madres que están aquí. Of the mothers that are here, ¿Cuántos sus esposos le prometieron a llevarla a comer? how many Levante did the la mano. husbands promise to bring them out to eat? Wow. O sea, tú los vas a llevar a ellos. So you're going to bring them? Wow. Vámonos con ellos entonces, Josita. So let's go with Aquí them. está el ticket entonces. Que ninguna levantó la mano. That no one rose up their hands, Y qué bien se ve al lado de ella. and how great they look next to her. No, yo esto me sorprendió de verdad. I am Tú estás surprised. vacilando con el pastor, ¿verdad? You're kidding, right? Vamos a hacer como que eso, vamos como de nuevo. Let's pretend and vamos a let's start engañarnos over. aquí hoy. Let's Vamos, fool ourselves here. vamos a restaurar esos maridos. Let's Vamos a restore the justificarlos. husbands. ¿Cuántas Let's damas que justify están them. aquí? How many women here, Aunque sea por hipocresía. even if it's Le by prometió llevarla a comer. hypocrisy, Levanta la mano, they mujer, ¿a cuántas? promised to be taken out to Una, eat? dos, tres. Aquí llevan todos manos por si acaso en duda. 3, in case she's in doubt. ¿Y las demás están en ayuno? The rest of them, are you in fasting? Si Él me promete algo a mí, If he promises me es porque Él something, va a pagar. it's because he's going to pay. Y si Él va a pagar, pues yo pido lo que yo quiera. And if he's going to pay, I'm going to ask Eso what no I es. want. Is it not that way? Mujer, pide hoy todo lo que tú quieras. Women, ask for whatever you want today. ¿Eh? Pues con Dios es lo mismo. Well, with God it's the same. Él se pone en la posición de pagarte. He puts Dios, himself in a position to pay for. mi posición es pedir. And my position is to ¿Dónde lo ask. pusiste? Ay, que eso es que Where did you apesta. Esa no es la put 'em? pregunta. Well, he smells. That's not the question. Eso no es la pregunta, That's María y not the Marta. question, Mary and Martha. Es que ¿dónde lo pusieron? It's that where did you put them? Que mucho tiempo pierde Dios conmigo. How much time? Yo no sé God contigo, spends conmigo a a lot veces. of time wasting Hoy on pierdo me. yo tiempo con Él, mejor dicho. Or que tú, Que yo pierdo tiempo con Él dándole and I explicaciones. waste time with him asking for explanations. Él no quiere explicaciones. He Dime does dónde está not eso. want an explanation. Tell me where it is. Porque ya el olor que no es muy grato llegó acá arriba también. Because the smell that is not too great is coming up here as well. Para hacer la historia corta, llevan al sepulcro. So to make long story short, they bring Hay him to gente the tomb, llorando. and there's people Porque hermano, cuando hay crying. desprendimiento y dolor. Because when there's a letting go of and No, pain, yo antes decía a las personas, mis más sinceras condolencias. I used to tell people, oh, my condolences. Bien bonito, bien Very religioso. nice, very religious, Hasta que pasé por ahí. until I passed through Pude there. entender el dolor tuyo. And I was able to understand Porque your entendí mi pain. dolor. Because I understood mine. Y si alguien comprende nuestro dolor es Él. And if there's someone that Porque ya comprehends su papá our pasó pain, por it's ahí. him. Because he Cuando already mató a su passed hijo por through nosotros. there. When he killed, when No. his son died for us.
Usted sabe la historia, pensejando, llegaron al So you know the sepulcro. story to close. Hay un They montón de brought him gente to the allí. tomb. There's a lot of people. Y lo que yo puse a pensar es que mucha gente había llorando y estaban allí presentes. And I asked the question, how the people that were there crying, Las consolaban, they were comforted, pero no había resurrección. but there was no resurrection. Esa diferencia entre Dios y el hombre. That's the difference between God and man. El hombre pone curita, Dios pone sanidad. The man puts a Band-Aid, but God heals. No, todo va a estar bien. No, everything's Tranquila. going to be good. Be calm. No, todo está bien, hay problemas. No, not everything is good. There's problem. Hace falta que alguien venga y resucite lo que a mí se murió hace tiempo. Ahí. We need for it to resurrect what died a long time ago. Llegan al sepulcro, So they get to the un tomb. montón de gente, A lot of people. llegando allí, They get there. llegan con Jesús. They get there with Jesus. Algo va a pasar aquí hoy. Something is going to happen Porque si today. Jesús está aquí, algo tiene que suceder. Because if Jesus is here, something has to happen. No es posible que si Jesús está no pase algo. It is not possible that if Jesus is there, nothing Yo sé que happens. mientras predico, algo está pasando en tu corazón I know ahora. that as I preach, there's something happening in your heart right Quizá now. no lo manifestarás hoy, pero en esta semana, en 2 días, Maybe lo you vas a will not declarar. manifest it today, but in 2 days it will. You Dios will me dijo, declare hay it. 2 días para alguien. God told me there are 2 days for someone. Hay 2 días. There's 2 days. Bastante esperado. You have waited enough. Bastante tú orado por You eso. have prayed for a long time. Pastor, tiene una piedra. Oh, faltan 2 días. Pastor, there's a stone. Well, 2 days Pastor, es left. que no huele bien. Olvídate de eso. Pastor, that Faltan it 2 doesn't días. smell good. Well, forget about that. 2 days. No. Y Jesús llegó allí. So Jesus went there. Ahí está. He's there. Jesús se para frente a esa tumba. He stands before the tomb. Alzando los ojos al cielo, habló con su papá. He rose up, rising his eyes up to heaven. He spoke to Daddy. Y si algo tenemos que aprender, o aprender yo, o And if como there's iglesia, something that we have to learn, I have to learn as a church, que aunque las cosas no huelan bien, that even though things don't smell great, aunque haya piedra, even if there's stones, tropiezos, gente llorando, stumbling blocks, people crying, si algo, hermano, tengo que aprender a hablar con el papá de Jesús. if there's one thing that I have to learn is talk to No con Jesús, daddy con el papá like de Jesús en Jesus. su nombre. Not with Jesus, with No, no, ¿dónde Jesus' entiendo eso? dad in his name. Jesús no se habló a él. Jesus didn't speak to himself. Padre, He said, Father, no lo digo por mí, I don't say it for me, sino por todos estos que no creen. but for all of these that don't believe. Él no oró por él, He didn't pray for him. oró por ellos, He prayed for them para que la esperanza, la fe no le faltara. so that the hope and the faith, they will not Porque ese que estaba en lack, tensión y en desesperación. because that's the intention and desperation. Había una realidad, iglesia, que había que proveer algo allí. There was a reality that needed to be proven right No there. digo por mí, yo sé que tú siempre me oyes. I don't say it for me. I know that you always ¿Cuántos saben hear. que Dios siempre te oye? Vamos. How many know that God always listens? Pues entonces no te desesperes. So then don't get desperate. ¿Por qué te desesperas? Why do you get desperate? ¿Por qué yo me desespero si yo sé que Él me oye Why siempre? do I get desperate if I know that He always hears? Siempre una tensión negativa hacia Él, si Él me está oyendo. There's always a negative intention. If Toca a tu we vecino, no te always know that desesperes. He's listening. Porque me desespera. Tell Dice your neighbor, aquel, don't get ay, es que tú me desperate. desesperas, ¿se acuerdan? Una comedia mexicana. Dos cachetes así. It's a Parecía un chickmunk. Mexican Aquí con las comedy. patas viradas. Es que me desespera. Is that I get desperate. Gracias a Dios que Él no desespera. Thank God that He doesn't get Con mi desperate. desesperación. With my desperation. No lo digo por mí, por ellos. I don't say it for me, I say it Mira for qué them. seguridad. Yo sé que tú siempre me oyes. Look at what security. I know you always listen. Wow. Un día Jesús entró a una sinagoga One day Jesus entered into the synagogue y le dijo a los fariseos, and said to the Pharisees, ¿qué están pensando? what are you thinking? Puede claudicar en dos pensamientos. Why do you go Claudica, divaga. into two thoughts? Y yo estoy aquí, Dios me está diciendo ahora mismo And I'm here and I'm saying to que pasó myself por la mente de alguien. that it passed through someone's Claro, mind. como era hijo de Dios. Of course, since you're a Wow. son of God. Wow. Eso vino ahí. That came there. Pero era hombre But it was a man y se dolía. and it was hurt. Y en una ocasión ese maní, su papá no le contestó.
And one day in Gethsemane, Y his estaba father bien didn't answer, desesperado and he allí. was very desperate there. Había una tensión descomunal interna. There was a desperate internal Fue tanta la feeling. tensión que sudó sangre. And it was so much the tension that his Tú no has sweat sudado was sangre blood. todavía. You haven't sweated blood Él yet. sudó sangre, He was sweating blood, pidiéndole a su papá. asking for his Pero él no father. dijo que siempre lo oía. But didn't he say that he was always Él lo oyó listening? también en Getsemaní. He also heard him in Gethsemane. Pero ese muerto tienes que dejarlo tú, no yo. But that dead, you have to bury Al him. muerto que tú vas a enterrar, yo lo voy a resucitar el tercer día. That dead that you have to bury, no I'm going to entendiendo esto. resurrect in the third day. You're not understanding. No lo digo por mí, por I ellos. don't say it for me, I say it for them. Porque no, para que ellos crean. So that they can believe. ¿Sabes cuántas veces yo creo que veo a Jesús delante de su papá? Do you know how many times I see God, Jesus? No before por his mí, Father, por not William. by me, Para not que for crea, me, para que él crea. for William, so he can believe. Llegan a la tumba. So they get to the tomb. Después que este hombre ora allí delante de esa tumba. And after this man prays before the tomb,